The same way I can use Isaiah 54:17 and Isaiah 59:18 and 19 and 1 Peter 2:24 and Isaiah 53:4 and 5, I can use Psalm 109. Everybody seh yuh shouldn't do it. Glory to God in heaven. And the worst thing can ever happen is when a man or woman of God go before God and utter these words, because yuh a trouble him. Glory to God. And yuh won't stop trouble him. And words gone out and him hear that yuh still a call up him name. And yuh still a call up him ministry. And yuh still a want mek him lose him work. And yuh still want him boss fi fire him. And yuh still a do all kind a thing. Yuh mek di woman ear pick out. Yuh still a go after her pickney dem. Psalm 109. Psalm 109. Some people, you will see them and nothing not happening for them. They are never better off than where they left. You know why? They did evil with their mouth. Hallelujah. I'm not speaking or preaching hatred. I'm speaking what? Psalm 109. We're teaching on what? Flaming missiles of the evil what?